Plant ni! Hitio hwn. Ti'n recordio wan? Dwi'n dan i'n recordio rwan, dan. Oce. Pam bod chdi'n cysau hwn? Achos, dwi'n meddwl bod o wedi gweithio o gwbl. Syniad o gen i'n ymhen o'n wedi gweithio allan yn iawn. Syniad i fod oedd rhyw fath o agency fysa rhieni yn gallu mynd ato fo i llogi plant am y dydd. Oherwydd bod nhw'n teimlo bod i plant nhw hunan byth yn gwerthorogi lle oedden nhw'n cael mynd ar dyddi allan. Ie. Dwi'n ni weld o enw ie. Hwn oedd y tro cyntaf i weld hwn. Yep. Da chi'n mynd o'r lan eis eleni? Wel, pam ddim mynd â plant ni efo chi? Boed yn bythefnos mewn gwlad tramor neu dim ond diwrnod hamddenol ond ymweld â perthynas oedrannus. Newch yn achlysur arbennig efo plant ni! Gyda oedrans yn ymestyn o 8 i 40, da chi'n siŵr o wirioni ar plant ni! Dwi dal yma fel weithio da, ond dwi wedi amlwg gweld o dy ben di. Wel, dwi'n gwybod os di pobl yn mynd i ddall be oedd syniad y joc. Ie, confusing oedd o, dwi'n meddwl, plant ni, ti jyst yn siŵr iawn, wyt ti'n heirio dy blant di allan, ta ti'n cymryd plant rhywun arall, neu... Ie, ddylsyn nhw'n enw gwahanol i'r asiantaeth, rili. Gafon ni lyflu o day out. Diolch i plant ni. Felly, peidiwch ag oedi. Da chi'n mynd o'r lan eis, ewch â plant ni efo chi. Plant ni gyd yn berchen yr basbot llawn ac yn cario marc barcud perthnasol. All plantni.com ddim gorantio na bydd un neu'r cwbl o'r plant yn teimlo'n sal ar siwrna hir. Rwy'n canol ddim yn bit o ffis. Nawn ni ddechrau cyfres 5 efo hwnna. Ie. Dyna ni. Plant ni, oedd hwnna. Ie.